Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Mapadayawan unay tinumo, ti kaaddayo iti daytoy nasanton amisa, kas pagyaman ti sagot ti biyag. Ket amuyo ti tawang kon 49an. Amuyo daytoy nga tawen no nagkurenta kan, sunset kan. No 1 to 40 ti tawon mo, sunrise agpangpangato pay laeng. Kano 40 nga agpababan, naiwo no 40 nga agpangaton, sunset lumlum na kan ti aldaw mabilbilangan. Kati ko na nangarod DJ ka, the life of a person is 70, kunana 80 for those who are strong. Iso nga no nag 70 ay sa bilbilangak, ag 50 ak next year, 20 years pa na siya at no mabot ko pa iso nga da kayo nga adda bonus na agyamang kay launay kin Apo Diyosen niya. Dakkel nga yamanen yun no, na ilabos yun ti 60 kag agbon bonus kayon, bonus amin data agsingsingpet kayon. Katat na pagyamanak tadda kayo adda ka magagyaman ti sagot ti biyag. Ti mas dakdakkel ti panagyaman ko idi na minsan nga panag-birthday ta paya Biyernes Santo. Ta usually kanayon nga Huwebes Santo, Miyerkules Santo, Biyernes Santo, no Sabado Gloria latta datoy panaka inya naganan panag-birthday. Pagyamanan no kasi ta awan ti inya naganan na ulimag ti lubong. Ngamno man pay kasta pagyamanan kayo. Pagyamanak ni Apo Diyos, iti sagot ti biyag, naundayon a sagot ti biyag. Kaya tay bigat na pangkampay laeng nag-tennis. Ano kita lutod tang awam mo ilutluton da mo la mariribo kak iso nga napanak pa ila nag-tennis. Kagikinnan tiyaw kami. Nagajay agkadwa nga kalabam mi di daw maki-score. Naginkinnan tiyaw da. Anya laingam Apo pauros mo't error aginkinnan tiyaw da. Ngamin ti agay ayam iti tennis, not all the time agbalin ka nga asset kunana dayay. Adalat ta double fault, adalat ta error, hamo maliklikan uray sinno nga kalalaingan. Kay kumpiraklat nga kasje ti biyag. Ti biyag kumet. Haanak nga agnanayon nga asset. Haanak nga pleasing nga agnanayon kadagiti kada kayo nga tattao, uray pay pamilya. Haan ko nga mapagustuhan amin. Ano da duma, ada day time mat nga agbalinak nga asset, ngam adulat ta ti double fault, adulat ta ti kamali, adulat ta ti error, ta akas di nga rod ti biyag tayo. Ngam ti karkararag ko kada ti kumamot ano, uray pa no kastoy nga kinarukop, kinamanagbasol, kinakapsot, agbalinlat ta kumama nga dakdakkel adijay asset tapno mga abak taylat ta iti biyag. Ngam narigat nga aramidan day ta kakabsat. Talaga nga adu ti pagkapsutan nang runa ti biyag mi, ay Apo may sa kami sa nga perper ti serserbiam tattao nga mawawatan talaga nga adu narigat. Ngam numan pay kasta ala ti umuna nga pagyamanan napadasak ti nagbiag. 49 years napadasak ti imay dimapaw diti lubong dakkel abanag daytan. Aduman dagiti pannubok, adulat ta mo ti grasya ni Apo Dios. Dakkel lata ti bendisyon ni Apo Dios. Kuno bigbigan tayo dayta nga dayjay pay lapan nakaitao tayo. Pagyamanan tayo ni Apo Dios anta napadasan tayo ti imay ditoy lubong. Isugarod nga no daduma ka nagado dagiti nagrigat nga biyag ti tao nga agkom complain adala mari inada basit agkom complain adala ri inada basit kasla nakair-irot nga biyag. Kati ko nagsayang mo na imay tayla dito'y lubong nga agreklamo. Nagsayang mo na imay tayla dito'y lubong nga aw magkati manglukloko nga ta, manglukloko kinikabsat mo, manggungundaway kinikabsat mo. Nagsayang mo na imay tayla dito'y lubong nga awampay asset mo, awampay mapagustuhan ka gapot ikatatao tayo. Kalaki narigat mo o saron tayo matay sugarod nga nagpintas di jay di tema mikini apoteto idi na ordenan kami. Duha kam garod nga naggiddan serve one another with the gift.
Each of you has received. Awan ti may tao nga adda kanya na ti monopoly of gifts nga adda aming kanyanan kakabailan na aming serbi. No. Tila ang igunam-gunam ko, kada kayo nga kaparokyaan, da kayo nga gagayom ko. Noan niya dinaitid nga sagot, pagtitipunan tayo laang tapno na pinpintas ti komunidad na pinpintas ti gimong tayo. Kung adda pagkapsutan, hantay nga ilibak day tatakas jay tay amin, na aduti kurang tay amin. Ngam no agsisinarakoy tayo, agtitinulong tayo, agsisinaranay tayo nga mangisagot. Dayjay laang matigol ko nga kas tao. 49. 50 to no yagsiran. Diyos ko ti kunak umay kayon to umay dagdagain baka jak maabutan ti 50. Antay ammoa. Yang arot ti biag tayo. Iso nga pagyamanan tayo kini Apo Dios. Ketatta nagsayaat daytoy kunak ngaroden ken na itaon nga panagungar. Ni Kristo nagungar, iso ti alimpatok ti pamati tayo amin. Awan serserbi, dagiti saksakripisyo na, awan serserbi, dagiti inararamid na, awan ti kaipapanan ti biag tayo tatta, dagiti pamati tayo, awan sakramento tayo no saan anagungar ni Kristo. Katila tartari gagayan tayo kakabsat, nang runasyak nga kasmay sa nga narukop, nakapsot na padiyo, maipariin na kung makadagiti tattao, ti pamati nga nagungar ni Kristo. Dahil laang matigol ko, uray basit laang, da kayo ko mga pagserserbiak, marinayo ko mga adda ni Apo Diyos. Hanang ano dahil ti makita dak, kasla rumor ti demonyo. Hanang ano dahil ti makita dak, kasla agsauda dakes, matahaang kumamutin at tila tarigagay ko, uray basit laang. Uray no apag kinit nga kuna tayo tay mariri na ko man ni Apo Dios. Kadagi tiragsak ko kakabsat. Kada kayo nga kakabsat kada gagayem nagbalin tayo nga napudno tunggal maysa. No dalaket umunagbasit ti pamati na umanay kanyak dayjayen. Tiragsak ko data kaaddayo nga makikaykaysa. Uray pay basit tayo. No dalaki di mariri na ko man ni Apo Dios iti langen-langen tayo nga agkakabsat aggagayam umanay kanyak dayjayen. Kaslamot ani Nicodemo dayto ebanghelyo tayo. Idi kasarsarita ni Apo Hesus hanapatyen. Kasano ti panakaaramid na ti panakabunyag. Kasla narigat na nga patyen. Ngam ni Nicodemo sigurado nga idi nagungaran ni Apo Hesusen inted na met ti biagnan nga mangiwaragawag. Kadijila ang mati tarigagay tayo kakabsat. Wan narukop, wan nakapsot, ado ti pagkurangan, ngam pagyamanan, dato'y pala ang dati nga biyag nga ay-aywanan, dato'y pala ang dati nga biyag nga iserserbi. Kas nakunakon, tila ko kangrunaan ti amin ket dayay langan-langan tayo. At nabuyak nga nagpintas nga speech ti nagredwar. Kasla kayat ko mga tuladin nga kasla ibaga. Although English, napintas di pa ng ibaga na ngam kasla kastoy ti papanan na. Idi umayak ito yung parokya, ti tartari gagayan, masimpa ko madya kumbento Apo. Siyempre ata mapapintas na yon. Idi may marugyan dito nga simbaan, anya nga tan nga ragsak. No makapagmisa tayo mo dito napintas tatan agdindinamagan dito nga simbaan wan na tong palda gijay ngam amuyo di ragsak na di jay panagyan ko ma dito nga simbaan amuyo di ragsak na idi na tong palda ito nga naaramid kasla di ko na di nag-speech ka kasla 15 minutes lang yes agmismisa kami in aircon. Yes, agramrambak kamin. Wan maamamudan dati nga simbaan. Ngam kasla, apagbiit lang ragsak dayjay. Han kung mga pagdandanagan ata maihalisakton kung mapanak to di Afrika to sumurot kayo. Nasaya at launay. Ngam pagbiit lang temporary la dayjay nga rin na. Amuyo lat na timang titiragsak. It's our relationship to latta. Nga damayat nga langan-langan tayo nga agkakabsat, aggagayam, ijagimong. Uray no adda dagitoy, uray magkaadda baro nga lugar mo, uray ka maadda na pintas nga balay mo, tinto ka maudyanan tupay laang ka, di niya na tupay la na pintas alangan-langan tayo nga agkakabsat. Di tupay la na pintas nga langan-langan tayo nga aggagayam. Isuntulat na ti pudpud no nga ragsak.
naragragsak tayo ito, may tayo dito ka, naragragsak tayo manan nga agkikita. Kakamaudyanan na kung kunan nga rin dito kakabsat ka, DJ langan-langan, di relationship tayo, mari na ko matikaadda ni Apo Diyos ti tunggal may sa kada tayo. Hangko ilibak, ado ti paka-inspirarak kada kayo. Ado kayo anasan-santo ngam siyak, oray ko na nga padi, na kahit nga sa uwanan, haan nga automatic, ang anasan-santo akam da kayo, haan ado da kitay di ayat na ka, ti panagayat na ti dadduma, kakas na mariri na nga adda ni Apo Diyos, dagi ti pakatuktukayan. Ado ti paka-inspiraran nga tattao da kayo, pamilya man, gagayam man, extended families man. Ado da kitay pakatukayan, kadaya ti baykas la, no dadduma ka, masapol nga agsingsing petak apaya, nasingsing pet, kayo nga adayo ngam siyak. Ado da kitay pakatuktukayan, paka-inspiraran da jari na ka, no may saka ka da jay, ituloy mo lata. Taday jay mo ti mission tayo, ti mangiwaragawag kin Kristo, and way of life, da jay wagas ti panagbiag tayo, da jay mo ti evangelization. Numarinak nga, no di maririnak adda nga pudno di puso, pudno nga agserbi, pudno nga makilangan, daya ti pudno aragsak kanya. Kano may saka di dya, ituloy mo lang. No, maininspiraran nyo nga tao. Adot matukto kayo tiri na babaan ti panagayat yo, ituloy tayo laang tadaya ti mission tayo, Apo. Di ko maararamidin tayo, sangka ko natin nga di ebanghelyo tayo, di homilis tayo nga, di araramidin tayo, di wagas ti panagbiag tayo, we are the living witnesses of the gospel nga kuna tayo. Da tayo ti si bibiyag nga pamanagnag ti ebanghelyo, no, adda di kinasaya at di puso, adda man kinakapsot, adda man kinadakes, ngam no tartarigagayan tayo lata ti agbalin nga instrumento ti ebanghelyo babaan jiwagas ti panagbiag tayo ala congratulations. No hanyo makita kanyak dayjay no dadduma ala dispensarin nyo. No adda mo makariin na ala agyaman akmet ngam hanlat ko mga datayo ti maidaydayaw ni ko malatta Dios tayo. Ala danggayan dak ngagkararag. Kararagang kayo met amin, ori dagiti dumdumngeg daytoy live streaming tayo, nakanayon kayo ti karkararag mi ditoy parokya Apo, da kayo agagayem, personal, extended families, nagiti pamilya, may salati tarigagay ko tatangal daw ti mangikararag, kada kayo, ni Apo Diyos ti mang bendisyon, tinadalos apuso yo, ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kayo, kadagiti nasaya at nga pangpanggapyo, ni kumaapo Diyos ti mangted, nang nanguro na ti ragsak ti puso kin salon at tayo. Tako natay nga ron, uray na awan mo kwartam, numayat ta salon at mo. Uray kwartam amin na kwartan. Akaasi mga agbibitin tabiyag mo, awan lat ta kuma. So nga day matla ang ti tarigagay gagabsat. Kada ito na santo na misa, iso ti kadakkelan kararag. Kangat katanukan na kararag nga ipaay tayo. Dahito sagot ti biyag. Kada kayo amin nga tumartarabay, ni Apo Diyos ti mang bendisyon, ni Apo Diyos ti mang salwad, ni Apo Diyos ti mang parabor kada tayo.